Ног ахуырадон ӕмӕ дӕсныйадон курсытӕ ацӕудзысты завод «Электроцинчы» раздӕры кусджытӕ дӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитет. 1500 адӕймагӕй фылдӕр ныр сты куыстагурӕг. Фӕлӕ сын сӕ уавӕр ӕнцондӕр кӕнынц бӕрнон кусджытӕ. Ныридӕгӕн ног куыст ссардтой 37 адӕймагӕн. Ӕдӕппӕтӕй комитеты сӕрмагонд хыгъды ис 1070 ӕгуыст адӕймаджы. Абон сӕ нымӕц фӕкъаддӕр. Куыд уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Анатолий Меркидонов куыстуат Баварияйы ӕрӕджы райдыдта фыдӕбон кӕнын. Нӕлгоймаг уымӕй размӕ куыста завод «Электроцинчы». Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ ног куысты бынат йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. После возгорания Электроцинк зынгсирвӕзты аххосӕй куы сӕхгӕдтой, уӕд ӕнӕ куыстӕй баззадтӕн. Раздӕр дӕр ма мӕ фӕндыд Баварияйы кусын, фӕлӕ мӕ къухы нӕ бафтыд. Фыццаг куы рбацыдтӕн, уӕд мӕ рӕстӕгмӕ райстой кусынмӕ, фӕлӕ ныр ам кусын электрикӕй. Ныртӕккӕ завод «Электроцинчы» кусджытӕ агурынц ног бынӕттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 1000 адӕймагӕй фылдӕр сты. Ӕгуыстӕй ӕййафынц бирӕ къуылымпыдзинӕдтӕ. Бирӕтӕ сӕ дарынц хӕстӕ, сӕ фылдӕр фидынц ипотекӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сты фӕкӕсинаг. Республикӕйы куыстдӕттыны комитеты нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй куыстуат «Электроцинчы» фӕллойгӕнджытӕ сабыргай ног бынӕттӕм раивдзысты. Состоялась ярмарка, ярмарка вакансий. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы завод «Электроцинчы» фӕллойгӕнджытӕн арӕзт ӕрцыд куысты армукъа. Йӕ саразыны хъӕппӕрис сӕвзӕрд нӕ горӕты 30 амалхъом адӕймагмӕ. Армукъа ацыд металлурджы культурӕйы галуаны. Уым адӕмы рӕгъмӕ рахастой бирӕ дӕсныйӕдтӕ. Армукъайы фӕрцы куыстуӕтты разамонджытӕн зӕрдӕ бавӕрдтой, ацы ахсджиаг хъуыддаджы кӕй баххуыс кӕндзысты, уый. Дӕсны специалисттӕ ацы ран дӕр хъӕуынц. Куыстдӕттыны комитеты минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй заводы раздӕр фӕллойгӕнджытӕ куыст тагъддӕр ссарой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы куыстуӕттӕй сӕ фиддонтӕ райсын ӕмӕ ног бынатмӕ бацӕуын. Уровень трудоустройства также характерен тем, что сейчас Ныртӕккӕ раздӕры кусджытӕ фӕстаг фиддонтӕ куы райсой, уӕд ӕнӕмӕнгӕй хъуыддаг фӕтагъддӕр уыдзӕн, ӕмӕ адӕм ног куысты бынӕттӕ ссардзысты. Ныртӕккӕ Электроцинчы ӕгуыст адӕмӕй ног фыдӕбоны бынӕттӕ ссардтой 37 адӕймаджы. Цы армукъатӕ аразынц, уыдон та уыдзысты ӕрвылазон. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.